sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni dau vakamuria toka mai na gauna ni Vakekeli ena veimacawa ena Radio Fiji One ka saravi tale tiko ga na FBC TV. Au sa kidavaki kemuni tiko ena noda gauna oqo, vakarautaki ena loma ni macawa, kau marautaka ena noda gauna ni na mai vulagi tiko na vakailesilesi mai na matabose ni veilakoyaki vanua mamaca, na LTA, ka da vakavinavinaka tiko vei Susana Lelenoa. Au sa na kidavaki koya tiko ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka, Susana. Ia, ni bula vinaka, Nai. Vinaka. Vei ira na vakarorogo tiko mai, au kila ni na tiko na ulutaga mai na matabose ni veilakoyaki vanua mamaca ka o ni na gadreva mo ni na tasereka se o ni vakamacala kina ena siga nikua. Ia. Au vakavinavinaka, turaga, vinaka qo meu vakavinavinaka kina vua na FBC TV na kena soli tiko na gauna oqo me rawa ni keitou mai vakadeitaka tiko kina na Land Transport Authority na veika keitou vakaitavitaki keitou tiko kina me baleta na tabana ga ko keitou gole tiko mai kina oqo, na tabana ni na speed camera department. Ko me baleta tiko ga na kena sagai tiko na taqomaki na bula i gaunisala, na vuku ni kena laurai tiko oqo na levu na leqa e yaco tiko, sa i koya ga na kena vakacicivaki tiko vakatotolo na tolili na noda tolo ni gaunisala, sega ni vakaburi tiko na lawa ni gaunisala. Vinaka. Susana, ni o vakamacalataka tiko me baleta na itaba, e? Au kila, dua na gauna balavu sa dabe tale tu ga mai na itaba. Cava mada na ulutaga oqo ka kau tiko mai nikua me rawa ni mai daru tasereka kina vei ira na wekada na bibi ni nomudou tabana ni veiqaravi? Vinaka vakalevu, Nai. Ko na ni tukuna toka mai qori ni sa dua na gauna me cegu toka kina na itaba ena kena cakacaka tiko gaunisala. Qo e vakavuna ga mai na gauna me amend-taki kina na lawa ni gaunisala, ko na Traffic Act, e. Ko na kena i liu, ke dau caka vaqo na, kevaka ni na taura rawa beka, kevaka dau dua e book-taki gaunisala. O ira dau tiko ga e 21 na siga me ra sosomi kina e vale, na LTA. Kevaka sa sivi na 21 na siga, ra dau gole yani i valeveilewai. Ko na kena me amend-taki qo na lawa ni gaunisala, e solia na galala vua na lewe ni vanua tabu saka yani me 90 na siga. Ko me ra lai sosomi kina. Ia sa mai vakavuna kina na kena me cegu toka vakalailai. E cegu toka me rawa ni keitou vakavinakataka kina na ituvatuva ni neitou loma ni veiqaravi. Na loma ni tabana. Ni o vakaraitaka na kena mai veisautaki, e? Kaya sa dua na lawa sa tiko mai na 21 na siga, mai soli qo ena 90 na siga, mai na gauna oya ki na gauna oqo, ena kena sa vakarau taurivaki yani, na cava soti na veika e umani koto ena loma ni lawa dou sa tekivu vakarau cicivaka kina oqo? Ko na lawa vou ko sa mai cici qo ko na 90 na siga. E tiko e vica na ka ena solia vua na, ko e nona na motoka. Ni lako na itotogi, e lako vei ira ko volia vei ira na lori. Na itaukei ni motoka. E a ko e tiko vua na Land Transport Authority, vua na neitou record. E soli vei ira e 90 na siga, e liu dau 21 na siga. Qo na 90 na siga qo, e tiko e vica na ka e soli vei ira. Me ra sosomi na 90 na siga na itotogi, se me ra na transfer-taka na booking ya vei ira ko ra draivataka tiko nodra lori ena gauna era book-taki kina vua na camera. Qo vei ira ko ra, ko e overspeed beka, meu tukuna vakaperitania, vata kei ira na cici takosova na cina damudamu. E soli vei ira e 90 na siga me ra sosomi, se me ra transfer-taka na booking, soli tale tiko ga na court election. Qo ko e vaka, e sa koya ni vei ira na itotogi, era qai sega ni duavata. Qo sa nona sara ga o taukei ni lori me na kauta i valeveilewai. Sa na sega ni keitou lako na LTA me keitou lai biuta i valeveilewai ko na oti na 21 na siga. Ya ko na lawa vou ko sa umani qo, ia. Kena ibalebale na loma ni 90 na siga e soli vei taukei ni lori. O koya me na cakacakataka kece na veika. Me na cakacakataka kece, ya. Vinaka vakalevu sara, Susana, ena vuku tiko ga ni taba, e. Au kila ni taba eda rawa ni kaya e tiko ga e vica na vanua e dabe toka kina na itaba, e. Kei na kena veiqaravi, ena vakaevei na nomudou na qai ciqociqo se vei ira na draiva me ra vakamatatataki vei ira na vanua ena qai laki semati kina ni laurai na nodra lori, vakadewataki sara ki na matabose me rawa ni ra qai totogitaki na itaukei ni lori. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na wekada. Ia, qo ni na raica tiko e vica tiko na, tiko ga ena, ko na itaba ra tiko qo se tiko voli ga ena loma i Suva vata kei na yasayasa vaka-Ra. Qo na itaba kece qo ko e meu tukuna beka kena vosa vakaperitania ko na fixed cameras, e. Qo ra tiko vei na traffic light ko tiko mai na Nadi Airport ya. Vata kei dua tiko i Samabula, vata kei Nabua. Ko na Westpac i muri. Qo ko ira na fixed camera qo, e cakacaka tiko kina na network, e. Vodafone network. Koya na gauna ga sa tobo kina e dua, koya na qai na vakau mai vei na neitou back office. Na tiko ga o ratou na neitou tabana ko ratou tiko i loma ni office, o ratou na qai raica, o ratou verify-taka na veitotogi kece qo, na violation kece ko lako tiko yani. Qo ratou vakatokai tiko o ratou na adjudicators. Ratou na adjudicators qo me da kaya yani me vaka beka o ratou na, vaka tu na judge. O ratou na raica kevaka ratou sa vakalewa, o ratou vakalewa, o ratou kila, o io, sa dodonu me book-taki o koya na motoka qo. Oti o ratou na qai tabaka ni gauna press-taki kina na database tiko vei keitou. O koya na integrate vei koya ko tiko li vei iratou neitou offices ko dabe tiko neitou frontline counters. Qo ko era veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Qai gole e dua na lewe ni vanua me lako yani, sa na tukuni mai vei koya ni tiko na nona itotogi. Io, dua tale na ka ko na lawa vou ko lako mai qo, ko na ka vinaka lako mai qo. Ni gauna qai ratou tabaka yani kina i muri, sa na lako tale ga vei iratou na sa tiko neitou SMS text platform. Sa na notify-taki tiko ira kece na taukei ni lori, nomu lori a book-taki. Ko gona ko keitou vu ni neitou lako tiko mai nikua me keitou mai kerea kevaka ira na taukei ni lori, gauna me register kina lori, na ka bibi me ra solia kece na nodra mobile numbers, kevaka dua na veiveisau ni postal address kece ya, e. Na notify-taki tale ga na SMS text. Koya ko era na qai kila kina o ira ni sa na cariba yani vaqo, oi, o yau book-taki, au beka au siviti mai ke se vei. Vinaka Susana, kena ibalebale vei kemuni na dau vata mai, vei kemuni na draiva, kemuni na dau vakau lori. Na sega wale ga ni gauna ga o voroka kina na lawa ni gaunisala ena vakayagataki ni taba, sa na tukuni sara mai vei iko ni na gauna o na qai lai qarava kina e dua na cakacaka, ena LTA sa na qai tukuni mai vei iko se cava na kena itukutuku. Na gauna ga sa na tobo kina na lori ni lako vakaserious, overspeed beka se cici takosova na cina damudamu. Sa na gauna ga process mai ki neitou back office. Na gauna vata ya, na oti sa na lako tiko, e connect tiko na neitou back office vei iratou na tiko neitou vakailesilesi liu. Sa na lako tale tiko ga na SMS text platform. Vei ira na itaukei ni lori. Qo ko na mobile number kece ko ra biuta tu i LTA, sa na cariba yani kina. Sa na rawa ni ra kila o ira, oi, sa tiko noqu totogi. Vinaka vakalevu Susana, eda na daru qai lesu tale ena tikina oqori. Vinaka vakalevu nomuni dau vata mai ena noda gauna ni Vakekeli, dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ratou vulagi tiko kina na, se vulagi tiko na vakailesilesi mai na matabose ni veilakoyaki vanua mamaca na LTA ena vuku ni taba. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, ena vuku ni veika e rawa ni o ni na vakadewataka toka mai vei Susana, ka noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. E dua na vakatataro vua na noda vulagi dokai. Baleta na ambulance. Na gauna e cici tiko kina me sa tagi na siren, e vakatarai tale beka vei dua na lori me na pasitaka na ambulance. Ratou sa raica oti ni dua na lori matanitu e pasitaka tale na ambulance. E donu tiko se cava? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Na kerei tale tiko ga vei kemuni na wekada o ni na qiri tiko mai, ke rawa ni vakatakilai mai na vanua o ni qiri toka mai kina ena vuku ni ciqomi toka ni gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Rawa mada ni saumi na vakatataro ya, Susan. Ia, vinaka vakalevu. Ko na tikina ya ko na ambulance, au kila ni keda da kila kece na lawa ni gaunisala, na gauna qai lai tekivu dua me lai caka kina nona laiseni vuli draiva, se me gole kina me lai test. Ni sa dua na ka me da kila tiko, kevaka sa gole tiko ena ambulance, o koya e emergency vehicle. Dodonu vei ira na lori kece ko ra tiko e matana me na vagalala, me solia vei koya na galala me na cici. Me na lako, kevaka e dua e obstruct-taka tiko, e sa sega ni dodonu, e? Na vakanananu e kau tiko beka mai, rairai e sa cici tiko e liu na ambulance ena nona sa kauta tiko na tauvimate. Rairai e dua beka na lori matanitu a laurai ni muria tiko yani na ambulance ena, au kila ni na, o koya beka ya na vakanananu. De mani tiko eso ni gauna ga e cici kina na ambulance, e kila me via vakatotolo tale, o koya sa muria tale tu ga na ambulance ena vu ni kena soli tu na galala. Io, au vakabauta ya sega ni dodonu me vaka kina, e vakavo beka kevaka o ratou na ambulance de o ratou kauta tale tiko beka na nodratou lori ga o ratou na tabana ni bula, e. E dodonu me na on tale tiko ga na nona hazard light ko e cici tiko yani muri. Io. Vinaka vakalevu, kila ni sa sauma nomuni vakatataro yani. Sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Vinaka, qo i Ovalau, e? Daumaka, dou bula vinaka mai Ovalau, na nomudou taro vua na noda vakailesilesi. E tarogi tu ga ni vakacava na RSL, RSL, ko na laiseni. Ena on tale na yabaki vou se sa sega. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, au kila ni na vakatataro e baleta tiko na itaba. Au kila ni na rawa tale ga ni o ni na sauma toka eso na taro ena taudaku ni taba, kevaka me vaka na taro e gole tiko mai ya me baleta na RSL, Susana. Isa, vei eratou mai Ovalau. Ovalau. Ko na RSL beka qori, e tiko eratou na tabana eratou veiqaravi tiko kina. Na rawa ni oti qai rawa ni veitaratara beka ga na koya ke sega na vinakata beka me solia mai nona na contacts e cava me soli vei iratou na neitou tabana. Ia. Kena ibalebale na itukutuku ena vakadeitaka se vei koya na wekada mai Ovalau, ni tiko ga na tabana eratou qarava tiko. Tiko na tabana eratou qarava tiko. A sa kacivi koya tu beka o ira na permit ko ira na qai dola na yabaki mai qo, e. Ia ko na ka ni, ko na RSL ya. A sa dou soli tiko vei ira koya vaka o ratou mai na veivanua koya sega ni cici yani kina na, io, koya me ra dou tiko na gauna o ratou gole kina o ratou na neitou tabana e veiyanuyanu. O ratou na gauna o ratou gole yani kina sa rawa ni qai oti me ra dou gole mai me ra vakataroga na cava me caka se, io. Na kena gaunisala. Na kena gaunisala, io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula. Oi, daumaka, ia. Li tu na ambulance. E dua tale na lori matanitu na ka ni tabana teitei, qai cici yani muri, pasitaki koya. E donu tu beka se cala? Oi, kena ibalebale sa liu tiko na ambulance, qai cici tale yani na lori. Emergency call tiko na ambulance, on tu na cina, on tu na siren. Gua ni lako cici yani muri na lori matanitu qo, qai pasitaka tale na ambulance. Sa dina. E donu tu beka se cala? Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai ena vuku ni tikina oya. Sega, au via sauma ga na taro ya, e sega ni dodonu sara ga, e. Baleta sa tiko tale ga na neitou texting platform, ko na 582. Koya e rawa ni tauri sara ga na naba ni lori ni matanitu ya, na time koya e cici kina, e rawa ni text-taki kina. Vata na vanua ko raici kina, o koya e raica na lewe ni vanua, ko na vanua e yaco kina na, io, na ivakarau. Io, ya sega ni dodonu me vaka kina, e. Io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa vakavinavinaka vakalevu ena nodatou vulagi dokai ena siga levu nikua. E dua tiko ga na taro. Ni sa liu tiko na ambulance, qai muri tiko na lori ni fire. Ia na udre levu tiko i liu. Ena rawa ni take pass na lori ni fire se sega? Vinaka vakalevu, o sa na rawa ni taura toka na ivakamacala ya, Susana. Io, ni o kaya baleta ni o rau ya rau emergency vehicle rau tiko, e. Vakabauta ni o koya na cici tiko e liu sa na raica tale tiko ga ni muri tiko ga ni o fire, vei tautauvata vinaka sara toka ga na taba ni veiqaravi. Rairai na vanua me rau cici vata tiko kina, e dua beka ga na vanua rau cici vata tiko kina. Rawa ni vakamatatataka tale mada ga, Susana, ena gauna e dau yaco kina na coqa, au kila ni o ratou na tabana ni veivukei vaqo vakatotolo, ratou dau lako vata. Dodonu me o koya na iwalewale ni kena qaravi tiko na cici ni ambulance, na fire, me vaka eda sa vakamuria toka ga na itukutuku e lako tiko mai ya. Dou, au kila na so na gauna beka, kevaka so na vakatau tiko na vakatagedegede beka ni coqa. Ko e yaco ya, rairai ni so na gauna vaka e ka momo beka sara ga vakaca na lori se cava. Vinakati o ratou na fire me ratou lako yani me ratou lai musuka beka na lori, me rawa ni kau mai tuba ko e tao tiko beka e loma ni lori. Na vakatau tiko beka na tuvaki ni bibi ni vakacalaka ko yaco tiko beka gaunisala. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni kevaka e tiko na vakatataro oqo me baleta na itaba. Veitalanoataki tiko mai na tabana ni matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca, ka sa curu tale tiko ga mai na veitukutuku eso. Na ka marautaki baleta edratou tiko na vakailesilesi mai na valenivolavola ni LTA. Ni tukuni tiko na itaba, au vakaraitaka tiko ni eda rawa ni kaya ni veitolu. E so na vanua ni da lako kina ena tolo ni gaunisala na yasayasa vaka-Ra mai Nadi me lako mai Suva, era sa tiko tale ga e so na ivakatakarakara ni tiko na itaba ena vanua oqo. Ena vanua tale ga ya, e se cava na inaki ni kena biu toka ya na ivakatakilakila ni taba ena veigaunisala? Oi, ko na ivakatakilakila ko sa biu tiko yani ya. E vaka keitou biuti ka me vaka me awareness tiko vei ira na cicivaki lori tiko gaunisala. Na so na gauna sa na kaya beka o ira vua, o ratou cakacaka tiko beka vakabutobuto, o ratou veivunitaka tiko na vanua tiko mai kina na itaba. E sega, ya na neitou vinakata ga baleta na usutu ga ni neitou cakacaka. Kena taqomaki tiko na bula e gaunisala. Dou so, dou levu na ka era tukuna, e. Koya keitou veivakaraitaka tiko ga ni vaka me awareness tiko ga ya. Me vakaraitaki tiko ga ni vei lewe ni vanua, sega, na itaba tiko me dua na kilomita mai liu. Se me, e koya na kena iwalewale ga keitou cakava tiko na awareness keitou cakava tiko vaka ko keitou mai cakava tiko qo. Keitou vinakata me ra kila na lewe ni vanua na bibi ni kena biu tiko na itaba me taqomaki ga na bula e gaunisala. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Susana, vinaka vakalevu na duavata tu mai na noda gauna ni Vakekeli, dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E ni kidavaki tale tu na wekada, vakavinavinaka vakalevu na duavata tu mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ena vuku ni veiulutaga eso ka dau tarai kina. Vakavinavinaka tale tu ga vei Susana ena vuku ni ciqomi toka ni gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, dua lesu. Ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Ni bula, ia. Au bula tale tu ga vei noda vulagi. Au qiri tiko yani oqo ena vuku ni na nodratou texting platform 582, e? Sa donu. Ia. E via vakaraitaka tiko yani oqo vei noda vulagi ni na nodratou veiqaravi tiko na tiko mai Sanadua. Ni da sa lako yani e dua na complain text, e? E biu ena nodratou platform. O ratou na tiko mai Sanadua, ratou ciqoma tiko na text. E malumalumu sara ga na nodratou veiqaravi. E rawa ni oti tu e rua se tolu na siga, ratou qai dau respond mai na vuku ni text sa lako yani. Dua na ka keimami raica e gaunisala. Dua na ka keimami raica e gaunisala ni veicalati vata kei na lawa ni vakau lori e gaunisala. Keimami dau biuta yani na neimami complain ena 582. Io, na gauna lai me keimami via follow up taka kina se sa take action taka kina. Se sa take action taka kina neimami complain. E dau lai malumalumu na nodratou respond tiko mai. Ratou na veiqaravi tiko mai na nomudou 582. Koya ga ya na ka au via vakavaka tiko yani. Ke rawa ni vakavinakataki na nodratou veiqaravi tiko mai, o ratou na dabe tiko mai na 582, e. Vinaka vakalevu, kila ni sa na ciqomi toka na itukutuku ya, rawa ni dua nomuni vakamacala kina, Susana? Au vakavinavinaka sara vua na turaga ko tacaka tiko mai na tabana ya, e. Baleta na vu ni kena tiko mai caka tiko ga so na ka vaqo, baleta me rawa ni keitou kila tale ga kina na malumalumu keitou vakayacora tiko, me rawa tale ga ni keitou na vakavinakataka na neitou veiqaravi vei ira na lewe ni vanua, e. Baleta ko na 582 texting platform ya, so na gauna dau lako yani na complain, o ratou dau na lesu tale mai na automated reply vei koya complainant. Io, dau tiko tale ga na nodratou tabana o ratou me ratou na raica, o ratou na rawa ni lako, o ratou, me ratou cakava na nodratou investigation. Ko dau so na gauna vei oti beka dua na siga se rua na siga, e. Na qai lesu tale yani vei koya e biuta mai na complain ya. Io, baleta dua na ka vinaka, na rawa ni keitou lako me keitou vakavinakataka na tabana ya. Vinaka vakalevu sara Susana, vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka na daku na wekada ya, gauna ni Vakekeli ena vuku ni ulutaga me baleta na itaba. Susana, na golevi tiko ga ni taba, au kila ni na via tautauvata tale tiko ga kei na 582. Na gauna eratou cakacaka kina na itaba, na kena totolo duadua ka rawa ni ciqomi yani vei iratou na, o ratou beka na tiko e taudaku, eratou qarava duadua ga na itaba. Na kena laki veisemati mai na vanua e yaco kina ki vei iratou, na kena totolo me vaka ga na 582, va sa vakau ga yani qo na text, kei na veigaunisala tale e rawa ni na muria mai na nodra kila tale ga o ira na taukei ni lori, e? Io, ko na itaba ni gauna sa na me sa tabaka kina e dua sa voroka na lewe ni gaunisala, nona citi gaunisala. Ko na vei oti tiko ya 20 ki na 30 na miniti sa na cariba tiko i muri vei iratou na tiko na neitou back office. Tou sa rawa ni raica tiko o ratou na cava e yaco tiko i, io, na vakacala ka na veitaba. Ni gauna o ratou na process taka kece kina na violation kece ko yaco tiko ya, se na cala beka ko yaco tiko mai gaunisala. Ni 24 na aua na qai lako va na notification vei taukei ni lori. O lako na notification vei koya, 21 na siga me keitou sa na vakauta kina vei taukei ni lori. Qo ko vakau tiko va na nodra na postal address, e. Ena vakau tiko me 21 na siga me keitou na vakauta kina, vakau tiko na registered mail. Kena ibalebale, mai na gauna e laurai kina na itaba na lori, loma ni 21 na siga, dou cakacaka kina o kemudou ki vei taukei ni lori, kei na loma ni 90 na siga, koya me qai cakacaka kina o taukei ni lori, ena vuku ni, se o koya beka ya na, io, ni rawa ni vakamatatataka mada ga, Susana. Ko na loma ni 21 na siga, na matai ni, mo na kaya beka na matai ni siga, tekivu sara ga mai na siga ko tabaki kina na lori gaunisala. 21 na siga. Vitu na siga cakacaka kina o ratou na dabe tiko e muri. Ena matai ni siga tekivu sara ga mai na siga ko taba kina, ko vakayacori kina na offence, ya. Oya e umani kece na loma ni 90 na siga vei taukei ni lori. Ko na 90 na siga, na gauna keitou na qai lai vakauta yani kina post office na 21 na siga, soli tiko vei koya e 90 na siga me na sosomi kina na nona itotogi. Na gauna sa na ciqoma kina o koya na veika dou solia yani. Gauna sara ga keitou sa biuta yani kina va na post office na registered mail, e. Vinaka vakalevu, kila ni sa qai matata na itukutuku ya. Vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka, bula sara kina na dau vinaka, ia. Vinaka. Ia, au kauwai tu ga me lako na back office. Ni taba mai sa qai lako na back office, sa na qai lako tale na veitukutuku tale me na qai lako na post office se na SMS, e. Io, au kauwai tu ga ni sa calidi na itaba ena red light, ena speed limit ko na vanua era tiko kina na itaba ko era taba kina tiko na tiko vakatotolo. Ke balebale ni calidi na itaba, ke balebale a ko tabaki sa cakacaka. Ia nodratou tiko tale na back office ya, au sega ni macala, vaka tale tiko dua na loophole ya. Rawa ni raica ga ni vakadua raici tavale. Tavale se beci ni tale ga, e rawa ni boko tale. Se koya ko raica tiko na levu na vanua qo era cici tiko ga kina vakatotolo na motoka. Baleta beka tiko ni dua na loophole ya. E sa ke bale a vei au sa vinaka ga me kau levu ni taba. Ni sa calidi ni taba ke balebale a sa caka cala. Ko cina damudamu, se ko cici tiko vakatotolo. Ena noqu rai au na kena yaga dui ni taba. Vinaka vakalevu. Tala back office qori, a leqa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai kei na veirai eso ciqomi toka na noda gauna oqo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, dau tiko ga na vakataro. Daumaka. Rai ni gole mai na yanuyanu a nomudou tabana. Mai toka tale ga na veitaudaku ni koro levu. Sa rai ni so tale ga vei keimami bai uli draiva toka. Rai ni soli ga na leseni. Rawa beka? A yanuyanu cava ya kemuni? Me lako mai a tabana ka vulagi dokai tiko na. Me rai ni mai valavuli. Na valevu. Na valevu. Na valevu, na valevu sara na kauwai tiko mai ena vuku ni matabose mai na veiyanuyanu. Kila kevaka daru raica mada na yatu Lau, Kadavu, na yatu Lomai, era lako tiko kina na lori. Gadrevi toka ya kevaka e rawa tale ga ni dou na gole yani se ena vaivei na nomudou dau talevi ira mai na veiyanuyanu. Oi, vei ira na veiyanuyanu sa dau tiko na gauna ra dau gole kina o ratou neitou ivakalesilesi. Tiko na vaka e veivula se na vatau tiko, e. Dau gole mai na kerekere mai vei iratou na tabana ko ratou veiqaravi tiko mai vei iratou na veiyanuyanu. Gole mai na LTA, na qai ratou gole o ratou neitou ivakalesilesi me ratou lai veiqaravi kina. E tiko na gauna ra dau sikovi kina o ira. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dau vata mai na noda gauna oqo, dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tiko. Vinaka vakalevu na dau vata mai na kauwai mai ena vuku ni ulutaga eda goleva tiko me baleta na itaba mai na matabose ni veilakoyaki vanua mamaca. Sa dolavi tale tu ga na talevoni kevaka e tiko nomuni vakatataro na 3220900 kei na 7732901. Vua na wekadaru e qiri tiko mai me baleta na calidi ni taba, kei na veiqaravi e lai vakayacori ni rua tale beka na vanua e goleva. A rawa mada ga ni dua na kena vakamatatataki vei ira na wekada ra vakadewataka mai na nodra kauwai. Io, au vakavinavinaka vakalevu na kauwai ko gole tiko mai ko na turaga ya. Ko na ni tukuna tiko na back office. Baleta ni na lako mada ga mai na itotogi me na qai gole rawa vakacava vei taukei ni lori. Baleta ni Vavo ke sa tiko beka na robot ni tu tabana na qai mai cakacakataka, e. Baleta qo se na gadrevi tiko mada ga ko me tiko yani muri me na vakauta tiko na ka qo, io, ni kakua na loophole e tiko, ko na system keitou, na neitou back office, na software keitou vakayagataka tiko qo, ko e na mo na kaya beka yani. Na veiyakavi kece, ena laurai kece tiko ko ira na veiqaravi tiko i muri. Na laurai tiko na report caka tiko na veisiga. Na qai laurai, kevaka e na sega ni rawa vakadua ni dua na tiko me na rawa ni delete taka beka se cancel taka vaka ko lori ni tavalequ se o cei, e? Io, baleta ni qo se tekivu mai 2013. Se bera ni keitou sotava e dua na ka vaya me na yaco, e? Ko me kakua ni tiko, ni se tiko ga na loophole. Se ena dua na sala ena se na gadrevi tiko ga ko me dabe tiko mada ga ni muri me rawa ni lai yaco na itotogi vei koya na nona itaukei ni lori. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dau vata mai na noda gauna ni Vakekeli. 3220900 kei na 7732901. Dou nanuma ni na vakalevutaki na itaba ena vuku ni kevaka ena laurai, e vakacaca mada e sa vica sara ga na itaba e cakacaka, baleta levu na gauna so era dau kaya na itaba qori e dabe wale tu ga, e sega tu ni cakacaka. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na draiva, vei ira na vakau lori. Oi, ko na, io, keitou sa dau levu na ka vaqori, dau gole mai, e levu ga na itaba dabe tiko. E tiko ni, na raica beka tiko ko keitou vakatoka na dummy poles, e. Ko ra tiko tale ga e gaunisala. Io, na dummy poles. Na qai tiko ga ko e tiko kina, ko e tiko sara ga kina o gone ko veitaba tiko. E vaka me caka tiko ga me dua na strategy, e. Baleta na kena lori tiko ni sa levu tiko ga na coqa yaco tiko, vakacalaka yaco tiko vei ira ga na sega ni bau muria tiko na sala, na speed limit ni gaunisala ko e tiko ya, e. Ya ko era kece e 20 tiko na dummy poles, me na yasayasa vaka-Ra, yaco me na yasayasa i Suva qo, yaco tiko i Manoca. Nausori, na itaba. Qai tiko ga e rua, ko mo na kaya beka na portable cameras. Qo ko qai dau kau tiko neitou lori, ko veiciciyaki tiko, io. Ko qo qai dau vakayagataki na vanua ko lori tiko ni levu tiko na coqa, se bera tiko ni yacova neitou na fix site, e, ni taba. Dau vakatau tale tiko ga na network, na kena yacova na vanua vinakati me tobi kina, kevaka sega ni yaco i kea, a sa qai ko i kea neitou camera ko cici tiko, ko biu tiko ga va na lori. Io. Vinaka vakalevu sara Susana na vakamatatataka tiko na nomudou veiqaravi. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. Ni bula vinaka. Toka nodra vakamacala toka na vulagi dokai. Dua ga na taro ena vuku ni taba. Sa vica na gauna na kena dede, na kena duri ni taba qori. Kena karua ni taro sa vica era sa coko ena lawa. Kena katolu ga ni taro na festive season sa lako qo, gauna siga ni sucu ni tawase. Dau levu na leqa dau yaco kina na gunu. Cava na ituvatuva ni tabana qo me ra counter taki o ira na veimataqali cala. Vinaka. Gaunisala qo, vavulega tale tu ga ena gauna qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna qo, au kila ni na vakatataro ya sa na oni na sauma sara ga ena vuku ni tolu na kena isau, e. Vakamatatataki toka mai kina na taro vua na wekada. Da rogo tale mada na taro, ni sa bula, gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Au vakanananu ga ni veitalanoa tiko na ka me baleta na itaba. Sa tukuna tiko na vulagi dokai na ka me baleta na itaba. Era sega tiko ni kila na lewe ni vanua. E taba levu ga na matamu. Ni ko sa raica ga e dua na cala ni motoka, taura na kena naba, o iko sara tukutuku sara vei ratou. Baleta na itaba sa tukuna qori, so na itaba e dami tiko, e sega ni rawa ni na ka, e. E toka wale ga me vakatakarakara me rawa ni ra kida tiko ira ena camera. Dina. Vamalua. Ia, ko iko sara ga vakataki iko e tiko dua na camera. Ko tabaka sara ga na motoka, raica na kena number plate, ka ko ripote vakadodonu. Kevaka eda vakanuinui tiko ga vei iratou na ovisa ka ratou qarava na tabana qori, na coqa ena lako tiko ga, na vakacalaka ena lako tiko ga, ni sa ra gone o ira na draiva ka ra sa sega ni doka se rokova na lawa ni lako i gaunisala. E rawa ni ra draiva tiko ga, ra coqa. Lako vinaka tiko e dua na lewe ni vanua e tutu ni gaunisala, ra coqa ni ra moce. Ko na bale na ka totoka vaya, na camera levu duadua ga, o iko na lewe ni vanua ka ko tu kina ka ko raica na cala. Sa overspeed mai e dua, se take pass, na vanua e cala kina. Vanua sara ga ya, o iko sara ga, number plate, raica, kina kena tabana sara. Ya beka ga na itaba levu, na sega vakarua ni dami, se na mataboko, ka na operate tiko na veigauna taucoko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Va Vakavinavinaka vakalevu na wekada sa vosa oti. Na itaba i mata ena rai ni lako lasu, e. O ratou ga ratou tiko na ofisi me ratou dina. Baleta na itaba qo e tiko na gaunisala, au vakabauta ni o na lako kina vei iratou na ofisi. Ena vakadinati sara tu ga na levu ni sipiti e kada tiko kina na motoka. Me ratou dina ga o ratou tiko na ofisi. Me taba i mata na lakolako lasu. Kena levu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai kei na vakaraitaka tu mai na nodra vakasama kei na nodra nanuma ena gauna ni Vakekeli. Au lesu tale mada ga, au kila ni vakanananu kau tiko mai Ba, e tarogi tiko kina na dede ni kena sa dabe na itaba. Na gauna tale, vei ira tale ga era sa totogitaki, bau vaivei mada na kena itukutuku vakacaca ena nomudou valenivolavola. Io, vinaka vakalevu Nai. Ko na tekivu ni na project se tekivu sara mai na 2013. Tekivu mai na 2013. Meu kaya ni vakacaca, na levu kece ni totogi keitou sa vakauta sa sivi ena 20 vakacaca na udolu. Mai na 2013 wale ga. Qo mai vei ira ga na overspeeding, vata kei ira na cici takosova tiko na cina damudamu. 2013. Da qai meu kaya dua na kena vakaraitaki na i Samabula, ko ni tu i taba tiko i kea. Na gauna tekivu kina, keitou rawa ni dua na siga, rawa ni vei dua ga na aua, rawa ni 80. 70 ki na 80. Na itotogi rawa ni tobo tiko na veisiga. Sa gole tiko yani, sa lako tiko mai na kena dede, me yaco mai na yabaki sa oti, sa lako sobu sara tiko mai na wiliwili. Da qai raica i kea na kena sa caka yaga tiko na biu tiko ni taba vei ira na tiko ni sala. Ni so mada ga na gauna, so dua nanuma me cici ga ni sa lai kele sivita ga na laini vulavula. Ke da raica vamalua ni na basics ga ni draiva. Kevaka mada ga ni ko sa overtake na laini vulavula, ko i Samabula, da qai dau raica. Vakacava kevaka cici mai dua na lori levu mai Tamavua, qai kauta sobu vata na nomu lori, e? Ya ko na vu ni kena tiko kina na cina na laini vulavula, io, na road marking, e? Mo kaya beka yani kina. Sa na tekivu mai ni operation mai na 2013, keitou raica na kena vinaka ni na kena biu tiko ni taba. Ia, da raica tale ga ni tamata na liga tale ga sa veisau tiko, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Susana, vinaka vakalevu na dau vata mai na noda gauna oqo. Dei dua tale mada na dadi oqo ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu, sa kidavaki kemuni na iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena noda gauna oqo. Muria tale tu ga na itukutuku mai vei Susana Vakailesilesi mai na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca. Sa vakarau cava, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka, Aunty Wale. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, qo ga i Vanua Levu. Au na vei au e ke tukuna ni na ka tukuna ni ya. Me sema lai na, au na bula vinaka na. Baleta tiko na ambulance, vata na lori ni fire. Baleta rau vakalama ruarua tiko. Rau vakalama ruarua tiko, dua le kauta tiko na bula, dua le bokoca na buka. Au noqu vakasama me sa rau ruarua ga rau gaunisala. Sa vakatikitiki ga na lori taucoko, baleta rau kauta tiko, kauta na bula i valenibula, dua le bokoca tiko na buka. Na vale. Sa rau ruarua, rau sa na stop na, sa na toso na ka. Ia vakabauta me ra vagalalataka ga na lori, rau sa nodrau mada na gaunisala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai kei na vakanananu kauta mai na Vualiku. Ena vuku ni sa soli mada ga na galala vei rau na dau veivuke. E dua e lai bokoca na buka, e dua e kauta na bula i valenibula. Ena vuku ni kena dau soli tu na galala vei kemuni na draiva, o ni dau vata mai na noda gauna oqo. Ena vuku tiko ga ni nomudou tabana, au kila ni na qai tiko tale ga na naba ni talevoni o ni na veivakadeitaki toka kina vei ira na wekada me baleta na golevi ni cakacaka oqo ni taba, dau sa da vakarau lakova tu yani oqo na gauna ni marau, kei na veika dau nanuma ni na yaga me ra na vakanananu toka kina na draiva era na dau vakau lori, Susana. Ia, sa tiko tale ga na neitou tuvatuva ka na tabana ni veilakoyaki gaunisala me baleta na vula o Tiseba qo, e. Na sega wale ga ni keitou vakaitavi kina keitou na tabana ni tiko vei keitou ni taba. Qo sa na oka sara ga na tabana kecekece ni Land Transport Authority, e. Na biu cake dua na ituvatuva me keimami na vakaitavi kece tiko na kena caka tiko na awareness, vaka beka dua na awareness na road safety program ni vula oqo me baleta tiko na vula Tiseba, sa da dau kila ni so vaka me na marau sivia beka na levu ni soqo, e dau yaco tu so na leqa i gaunisala. Tu, sa tiko na ituvatuva ni tabana me na qaravi itavi na vula oqo. Vaka tale kina vei keitou na tabana ni veitaba i gaunisala, e. Vinaka vakalevu sara, au kila dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula. Dua toka na vakataro. Sa qai baleta ga na raica vakamatata mada vei au na noda vulagi. Na baleta na lori. Dau vola tiko kina na net weight, oti na general weight, oti dua tale na commercial weight. Kei vakamatata mada mai ya, qo na commercial weight, e vakayagataki beka vei ira na lori dau se yaya. I vei iratou era ni vakayagataki vaka me na general weight se na commercial weight. Kena levu ga. Vinaka vakalevu. Sa rawa ni dua toka na isau ni taro e kea, Susana? Io, ko na taro, tarogi tiko mai ya baleta na bibi ni lori, e? Na bibi ni lori, da na raica e tiko ko ira na itaukei, na motoka vakaitaukei, tiko ga na kena bibi. Qai tiko ga ko ira na kabani, ko me rau usana tiko na qereqere beka na ka vaya, e. Sa tiko ga na bibi ko dodonu me rau usana tiko. Ni gauna e sivia, na vakatau tiko na itavi e qarava tiko na lori ko cici tiko gaunisala. Kevaka e vakaitavi tiko na usana na qereqere, se usana tiko na tamata tabusaka yani. Ena vakatau tiko na bibi ni ka me kauta tiko o lori ya, e. Ko e beka ko era dau sivia na usana ra dau kauta tiko ko vaka vakavuna tale tiko ga kina so na leqa. Io. Vinaka vakalevu sara. Ia koya e rawa ni raica na itaba, se na itaba ena taura ga ciqoma ga na totolo. Na itaba na taura ga ko na totolo, e. Na taura ga ko e totolo, ko e cici takosova na ka. Io, e so na ka vaya keitou dau raica o ratou na neitou tiko tale ga e tabana i muri. So na ka vaya keitou dau taura tale ga me keitou take note o na naba ni lori, e. Oti ya qai soli vei iratou neitou tabana, ko ratou na neitou enforcement section, ko ratou qo, ko ratou qai dau lako, o ratou lai kaciva mai na lori. Na camera, neitou tabana ni veitaba qo, sega wale ga va na ko e lako sivia na cici gaunisala se cici takoso na cina damudamu. E tiko tale ga, like, to deter illegal activities, e. Ko na so na ka e gaunisala, io, e tobo tiko gaunisala, keitou rawa ni raica tale ga. Ya tale ga na ka keitou veiqaravi tale tiko ga kina. Io. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata na itukutuku ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Ni mai tinia mada ga na itukutuku ivakasala mai na LTA, Matabose ni Veilakoyaki e Vanua Mamaca, noda vakarau curuma tu yani na gauna ni marau ena vuku ni vakacalaka kei na vakayagataki se na kena qarauni na bula me baleta na itaba. Vinaka Nai. Au vavinaka dua ga noqu vakasala vei keda kece na lewe ni vanua o Viti. Baleta ni da ciciva tiko yani qo na gauna ni marau ni Siga ni Sucu kei na tawase ni yabaki. Levu sara na volivoli nodra motoka vovou. Levu ra na veilakoyaki na sikovi ira na veiwekani. Dua ga na itutu e tau tiko sai koya meda na qarauna ga noda cicivaki motoka tiko gaunisala. Da raica tiko qo sa levu sara tiko na coqa, raica tiko levu sara tiko na era na motoka vovou. Vata kei so beka era na tauri laiseni tiko na vula qo, ra na marautaka beka nodra draiva tiko gaunisala. Baleta kila na road safety e noda kece sara ga, e, na dua na lewe ni matavuvale, dodonu meda dau veitukuniyaka yani noda matavuvale, sa dau e gole me vananumi tiko, e. Vananumi vei tama, vei tina. Baleta ni kauta yani dua na bula na e sau levu cake mai vua na ka ko da nanuma tiko ni da vagataka tiko ni da ilavo, e, na ibuli dua na tamata tabusaka yani se dua na veisosomitaki. Dua ga na itukutuku ya me kerei tiko ga na kena vakamuri tiko ga na lawa ni gaunisala me maroroi tiko na bula na vula o Tiseba oqo, e. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau vata mai na noda gauna ni Vakekeli. Au vakavinavinaka sara tale tiko ga vakalevu vei Susana Lelenoa, na vakailesilesi mai na Matabose ni Veilakoyaki e Vanua Mamaca, ena vuku ni tukutuku ni veivakayadrati ena vuku ni noda vakarau lako curuma na gauna ni marau ni Siga ni Sucu ka vaka kina na tawase ni yabaki. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, sa na cava tiko na noda gauna ni Vakekeli. Me yacova da qai dau vata tale tiko yani na gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.